Assalamu alaikum kanalımızın görüşleri. Bugün 26 noyabr 2023 yıl. Türk Maşın Bazarına aylanıp durup çıktım. Bir de 2 bölümde var. Daha önce satılan maşınlar benim. 3 bölüm kolu hareket kılaman. Alkan kadar satılan kadar bir getim besleyemiz. Natalya'nın grupa kosup koyacağız bu yerde. Satılan bazar kaçıp bakan maşınlar son yerde koyacağız. Boladı. Hem de bu yerde. Uyduğunuz bu maşınlarınızı kasırsanız boladı. Bazar kaçıp almayacaksanız. Sosun sahabına size ait bir ben maşın alıp satılmaya şokalanmayacağım. Sonuç için sizlerden iltimas kılar edin. Maşın tavuk bir yerde zona getirdiler ki ben maşın tavuk bir yerine şokalanmayacağım. Sonuç için iltimas ocağına mazalamasanız. Kuda kalesi bugün sizler sonra maşınlar çıkarttık. Unuttum ben. Yok maşınlar olsa kuda kalesi yenideki pazarda şeker koyar etkilerimiz. Başladık onda videolarımıza. Надежный потолок тартып койду мен. Азыр Руслан'ның өзі 95 кило, мен айтқанымыздай, бір секіріп көреміз, батыт қой. Ренерумнан келсеңіз, Ренер мен айтайын, 10% скидка бар. 2014 жыл Nexia 2. Пропан деген ғой, а? Метан бар. Метан да бар ма? Документте метан ба? Метан ауа, 107 метан. 104 ба? Так, метан документте. Азыр пропанда машин. Донс 1.6. Пробег қанша болды? А? Неше мың жүрген? Пробег. 100 мың? Ау. 100 мың жүрді. Қандай краска жағдайы? Краска 100% өзі родной. 100% родной. Қанша деп отырсыз? 95. 95? Келісеміз дейді. Варианты бар ма бұның? Вариант. Көплеу берсе доғырға да көреміз. Көплеу бергенде қанша шамалап? 50 берсе. 50 берсе? Да, 50 миллион берсеңіз доғырға беремін дейді. Нақты 95 миллион айтып отырды. Қайтын қарап беремін. Қайтын қарап беремін, да, келе бер. 90-нан төменге бар ма? Келе бер, көрсем. Қайыр машин? Қоскөл 4. Қоскөл 4-тің машин телефоныңыз? 095 99 099 095 7080 7085 7085 Так, 2014 жыл. Донс 1.6. Nexia 2-ден тағы біреу. Қандай краска жағдай, қандай? Ана жерде бір скет тегерінде бар, бір тегіз болды тоны. Сағайтты. Мына ма? Басқа жерде болмас. Ампергеде өткен екен, былай қарай, а? Ампергеде былай қарай өткен екен деп. Басқа жағына гарантия ма? Басқа жағы гарантия. Мотор ходовой коробка? Да, родной. Не, ланжерон? Ума, сетілген жоқ. Сетілген жоқ. Пробег қанша? 250 мың. 250 мың. 250 мың жүрген. Простой екен ғой, а? 85 айтамыз. Келістіреміз. Келіспейміз. Варианты қандай? Тек нақ ма? Багажда бар екен азғантай. Өзім қысқа жақып көрдім мен. Стекло түсіп кетті де бар отаңда. Қысқа деген. Тек нақа береміз. Қайыр машина? 85 миллион айтып отырман дейді. Мына жерде краска бар. Тек нақа сатамыз дейді. Қоямыз. Сұрады ма машин, сұрамады ма? Біте ме? Сұрағана бітпей ме? 75 миллионға сұрап тұрған екен. Сұрағана бітпейді дейді. Нөксің машин. Телефоныңыз айтып жіберіңіз. 97. 354. 39. 39. Сөйлесе бересіздер. Қас паровында бар. Так, 2014 жылы Nexia 2. Гибрид. 80. Порогта есть по краске? Басқа жағы? Родной. Неше мың жүрген? 260. 260 мың жүр тұрды. Бағаламыз таза. Деметр бағаларын басылған екен. Порогында краска бар дейді. Басқа жақлары таза деп басты. Гибрид. Экспорт вариант. Осы гидравлика кондиционер екен да? Экспорт қой. Ә,
Neçe? Bakası? 80. 80. Kelsemiz? Kelsemiz. Varant? Varant nak. Tek nakka. Qayırma maşın? Sorat mı maşın, sormadın mı? Endi 70'ke sorabat. 70'ke? Bitemi 70'ke? He. 75 sakınca. 70 milyonga sorap tutuydu maşın. Telefon satçı mı? 94. 94. 594. 594. 5595. 5595. Söylese verirsiler. Neşinci yılı kim maşın? 13 yılı. Masa basın koyar var ama. Kaç yılı var? 72 vermeye atar. 72 vermeye atar. Sorap durma. 72 vermeye atan 2013. Так, 2002 жыл нексе бир сорап атканларга машин бир катар колдон өттү дейт, сонсуз турам булар. Краска полный боя. О, полный сетилген. Полный сетилген. Мотор коробка ходовой бар, саз, панелкасынын уруксатнамасы бар, алдында да сонун защитник бар. Так, рулемс алмаштырылган. Ички салон жагдайлары көрүп турганыздай. Метан? Бар. Тану бар. Пробег істемейтін шығар иә? Пробег істемейтін шығар иә? Пробег істемейді, ал Мерседестің табосы болды. Қанша деп отырсыз? 65 миллион айтамыз дейді. Варианты бар ма? Қандай вариантлар? Шерес спонсор договор. Спонсор табыламыздың істе? Спонсорам бар дейді. Шерес спонсор договорға да беремін дейді. Наққа келсін деп береміз. Машын сұрады ма, сұрамады ма? Жаңа келдік. Жаңа келдіңіз. 60-ға Бермейсі оған, иә? Өту керек. Полный стенд там. Қол ұрмайды ғой алған адам. Айдай береді. Айдай бердік, айдай сау. Документ жағы бәрі саз. Қайыр құлсатнама бәрі заты бар. Қайыр машина? Қожелдікі. Қожелдікі. Телефоны неше? 392. 91-ден ғой, иә? 91-ден 300. 92. 92. 78 72. 72 72. Неге нексе бір сұрап қалар, сөйлесіп көре бересіздер. Так, 2015 жыл қара жентрадан көреміз. Диск басылған екен. Қандай бұның краскасы? Тас атқан жерлер бар екен, иә? Мына крелде ме? Сол крел алмасқан ба? Мына крел алмасқан. Басқа жағы гарантия ма? Гарантия. Аха, мотор коробка қадауы жақсы. Панелкасы бар. Рұқсатнамасы бар. Бар, бар. Шүмкі бар ма? Шүмкісі бар. Рөлем алмастырылған. Неше мың жүрді екен? 127 мың жүрді. Так, 127 мың жүрді дейді. Міне, міне, міне. Старт-стоп, не қойылған ба? Міне. Аха. 125 мың болды. 125 мың жүрген. Кен ұтма айтымаларымыз бар. Кеше қол поликлеріміз, подогрев сизина. Пристегните ремень. Метан? Метан бар, 90. Метаны бар, 90-лық. Жылы гөнелеу жентрадан көрек дегелерге мінекей. 125 айтамыз ба? 125 миллион айтамыз. Және қайтып береміз. Қаражатын жерлер бар ма? Ақша жетпегелерге. Спонсорсыз, нақ қаламан дегелерге. Бар, бар, бар. Оғанам қарасамыз, а? Қожелдің машыны? Қожелдің ауыл. Телефон? 91 392 72 72. Сөйлесіп көре бересіз қызықсаңыз. Кешкі мен ол? Так, 21 14 12 жыл дейді. Арасында түседі бұндай машылар. Біреу келген екен түсіріп өтеміз. Қандай жағдай? Мотор саз ба? Мотор саз, краска жоқ. Краска жоқ. Родной краска деме? Бамперде бар. Бамперде бар, иә? Металда жоқ қой. Коробка 5 болады ғой оларда, иә? Мотор бірде өз, коробкада 5 қой. Неше мың жүрді? 218 мың жүрді тұрды. Метаны бар ма? Метаны бар. Так. Қанша айтасыз? 57 айтамыз келіп. 57 айтамыз. Келісіп береміз. Варианты бар ма? Тек наққа ма? Жетпеген қараса аламыз ба? Қайырлыдыға соны кетсін. Дүрем жоқ екен. Ақшасына қарап тұр. 50-ден төмен шыға берсін бе? Жоқарлауда ма? 50 көрсе қарап тұрды. Қайырлы машын? Қалқабат. Қалқабат. Телефоныңыз неше? 098 99. 99 098 24 95. 24 95 сөйлесе бересіздер. Тико қарап жүрмін достар. Базарға егер Тико келмеген елі. Тико сұрап отқанлары бар еді каналымызда. Бірақ тиго түспеген. Неге тигошылар базарға ашып қойдыңыз машиналарыңызды?
Так, 19-нчы жыл Spark дийди. Нече миң жүрдү? 73. 73 миң жүрдү. Красы таза ма? Парогунда бар. Парогунда бар? Не анда ма, ар жанда ма? Не болду а? Не болгон? Бардыга тийген бе? Парокто краска бар экен. Алдыңгы эски астында ма? Басқа жағы таза қой а? Неше мың жүрді дедіңіз? 73 мың жүрді. Метаны бар. Жадының шиқолары. Екінші позиция. Қанша айтылып отыр? Біз 10 айтамын, біз 5-ке бітеді. 105-ке бітеді. Дөңгелек десек болмай ма? 20-ларым сатылып кетті де 100-ге кеше. Базарға. Дұрыс. 105-ке бітеді деді машина. 100-ге дөңгелекке сәл неғылыңқырап тұрыпты енді. Қайырдың машын? Өкістікі. Басқа вариант қыла аламыз ба? Автогрейд нақтан басқа? Болады автогрейд. Автогрейдке болады. Наққа сарап кесіп береміз. Кетпегенше қандай қыламыз? Сәл ләжілеуге бола ма? Еплейміз дейді. Телефоныңызды айтып жіберем. 97-474-74-09 сөйлесе бересіздер. Так, 2022 жыл болды. Пробег қанша болды екен? 44 мың жетіп тұрды. Метан қойылды ма? 4-ші поколение. Метаны бар. Краскасы таза шығар онда, иә? Мінекей 22-нің автоматын көрермендерге 44 мың жүрген деген рөлдеріміз. Алмастырылған шихол поли басу керек, шихол басу керек, полилері бар. Метаны бар 4-ші поколение. Қанша дейміз? 165. 165 айтамыз. Келістіріп береміз. Келістіріп береміз. Кредит нақ барғы жоқ қой, а? Барғы жоқ. Дейдіңіз қанша? 165. Айтылуы ғой енді ол. Айтылуы. 10 миллион қайтып тастаймыз ба? Яқ. Қайта алмаймыз, иә? Қайырдың машын? Нокстың машын. Нокстың машын. Телефоныңыз неше? 99. 174. 174. 0823. 0823. Сөйлесе бересіздер. Так, 2018 жыл. Nexia 3-тен көреміз онда. Кортаңызда титан дискілер басылған 7-ші позиция. Пробег қанша болды? 78 мың жетіпті. Так. Ішкі көрінісіміз метаны бар. 78 мың жетіпті. Таза жағдайда. Мокрый светінен көремін дегендерге. Пробег азлау. Қанша айтамыз? 78. Бақасын? 120 айтып отырмыз. 120 айтып отырмыз, келісіп береміз. Кредит нақ барғы жоқ қой, а? Басқа вариантларын қолға аламыз ба, а? Басқа вариант жоқ, а? Нақ менен автокредит. Неге? Краска тап-таза дейді. Родной. Сәл келістіреміз. Келістіреміз ба? Аха. Кредит нақ. Қайырын машина? Нөкістікі. Телефон? 90. 90-лық? 709. 709. 18-12. 18-12. Егер Nexia 3 көремін дегелер болса, қабарласып сөйлесіп көре бересіздер. Так, 2015 жыл Nexia 2 көремін дегелерге. Донс қой, а? Донс 1-6 дискілерді басқан екен екен. Қандай краскасы жағдай? Красын, расын білмеймін. Білмеймін? Бірінші қазайын емессіз ғой ондай, а? Майда жүзі бұл краскасы бар екен да. Қабатта бар. Пробег істей ме? 230 мың. 230 мың болды. Метаны бар ғой? Метаны бар. Опа. Так. Неге ішке көрінсеміз. Барлар қойылған видеорегистратор. Шихол поликлері метаны бар. Қанша айтасыз? 82 айтамыз. Келістіреміз. Варианты бар ма? Договорға береміз бе? Иә. Тек наққа ма? Қайырдың машина? Нөкістікі. Машина сұрады ма, сұрамады ма? Сұрады ма? Нешеге шықты? Ондай сұраған жоқ. Анық алатын адам жоқ, иә? Тек былай сұрап кетіп жатыр. Дейдіңіз қанша болып тұр өзіңіздің? Пәлен болса беріп қайтамын ау деп. 77 болса беремін. 77? 77 болса беремін ау деп отқан екен. Телефоныңызды айтып жіберіңіз. 99. 331. 331. 96-66 сөйлесе бересіздер. Так, Ларгус сұрап атқаларға 21 жыл дейді.
Neçe mi jürgen probegi? 88. 88 mi jürgen? Krasik 100%. 100% krasik taza dedi. Oma, kol giden yok. Motoru kol tümet. Neçe, kanday motor? Vesta. Vesta motor. 7 orluk koya? 7 orluk. 7 orluk. Metanı var. Metanı var. Так, лар гүз сурайтын подписчиклерimiz бар еді енеге. Бұл машиналар базарға аз түседі, кемнен кем. Неше айтамыз енді? Ә? Қанша айтамыз? 220 айтамыз, келсеміз. 220 айтамыз, келсеміз. Ауа. Нарман сұрай берсін бе? Ә? Нарман сұрай берсін бе? Сұрай береді. Подписчиклер сұрап атқандар бар да, лар гүз сұрап атқандар. Сұрамам атырау, Қарезімнен әм келу керек бұл. Аха, 200-ден төменге сұрап көрсін бе? Yukarıda mı? Yukarıda sonra. Variantı var mı yok mu? Variant. Almastaramız var. Apta kredi. Kredit buladı. No. Başka almastaratın, yeah. Nakbolga jetpegene karastıratın. Onda yok. Kayır maşını? Nöksüke. Nöksüke. Telefonunuz işe? 99. 99. 583. 583. 94-11. 94-11. Bulat saudasını versin. Neki largı üstüne bakarlar. Sunday, yağday. Söylesi, görebilirsiniz. Doğru gece. Так, 2016 жыл деді. Chevrolet Niva 19, я? 2019 жыл. Қанша жүрген бұл? 36. Родной пробег пе? Родной. 36 мың жүрген дейді. Онша көп жүрмеген екен да. Пресеп бар ма? Пресеп бар ма? Оны сатасыз ба, сатпайсыз ба? Сатамыз. Документальный ма ол? Документальный. Қанша, қандай пресеп? Нивага арналған ба, я қадымғы базарский сатып алған пресеп пе? Сатып алды. Я өзі заводской растерден келген пресеп деген ғой. Өзі соқтырды. Соқтырған ба? Мхм. Яғни оны телефон сөйлесе берсе. Төсінде багажлар бар. Неге алдында прожекторларымыз, қапталында прожекторлары. Ахотаға шығуға зор машиналар неге. Так, бәрі істеп тұр, оқыта қалесе. Машин пропан ба, бензин бе? Неме, метан ба? Метан. Метаны бар. Жүзілік баллоны бар. Шүмкі полный. Машин полный шүмкі. Круговой. Қанша айтып отырсыз? 150. 150 айтамыз. Келістіреміз. Келісеміз. Варианты бар ма? Автокредит. Автокредит болады. Басқа не? 100 миллион ақшасы бар. Үстіндегісіне қарасуға. Келісеміз. Оны келісеміз, иә? Так, 100 миллион ақшаңыз болса, арзан келісеміз дейді. Наққа және келістіріңге береміз дейді. Автокредитке де өтеді. Қайыр машина екен? Қожайын. Қожайынның машина. Қалесеңіз пресеп бар, оны төлесе бересіздер. Жүк тасыма, анау қыламын, мынау қыламын десеңіз. Қожайының машинасы телефонды айтып жіберем. 91-ден. 91-ден. 370. 370. 88 68. 88 68. Сөйлесіп көре бересіздер. 164-ке сатылып отырмын мен, Жентра. Қайсы жігіт алды? Сіз бе? Ә. Болады, 10 болсын алғандар. 164 миллионға сатылды. Так, 2018 жыл. Жентра. Пробег қанша болды оның? 99 мың болды. Мына пленка басылған байнаға не болған? Ламинат. Ламинат па? Почти 100 мың болды да. Қандай краскасы? Так. Красы родной дейді. 100 мың жүріп тұрды машина. Шүңкі бар ма? Шүңкісі бар. Видеорегистратор бар, медикар бар. Поликлер бар, шиқолдаса керек. Қанша айтамыз? 140 айтып отырмыз. 140 миллион дейді бағасы. Келісіп беріп жібереміз. Варианты бар ма, жоқ па? Варианттар бар. Қандай вариант бар? Машина алу өзі автокредит. Аха. Автокредит ізін алып кететін болса, 70 миллион пұл береді. 70 миллион пұл берсе, ізін 2,5 миллионнан пұл төлеп кетеді. 2,5 миллионнан қанша уақытқа төлейді? 3 жылға. 3 жыл төлейді. 70 миллион берсеңіз, мына жентраны алып кетуге болады. Ар жағын дауам еттіресіз 2,5 миллионнан. Наққа қаншаға бітеді? 130-ға бітеді. 25 қалсақ не қалады? 25-ке бітпейді. 25-ке бітпейді, 130-ға бітеді дейді. Телефон мынау ма? Қайыр машина? Нөксіске 891 388 12 39 деген нөмірге хабарласып сөйлесіп көре бересіздер. Так, тазасынан бір өңін көреміз онда. Қара реңінен жентра сұрап жүргендерге 10 күнлік машина еш сәт қойылмады. Заводтан қалай келгеніміз солай тұрыпты. Так, стайл, подогрев сидина, майфоны бар, АБС бар. Қанша? 170 миллион айтамыз, келістіріп береміз. Кредит нақ парқы жоқ. Парқы жоқ. Неше миллионмен жетеді басланғышына?
Так, 170 миллионлык машина деген. Кайрым машина? Нөксүн машина. Нөксүнкө телефон 97. 97 359 359 8558. 8558 сөйлөсө бересиңер. Так, 2009 жыл металлик реңдеги Nexia 2 жагдай зыңдыйт. Краска кайрылганда бар капоттон башка. Мында бар, бир капыда. Бир капыда бар. Мында ма? Мында ма? Мында ма? Полный краска болду ма? Я капын алмаштырдыңыз ба? Капы я өзүнүн краскасы. Эки краска коспой турду да? Ширек жерде иштетилген ба, иштетилген ме? Ширек бул 17-лик титан салынганда, кайыр урган кезде сынып кеткенлерин алар. Диск тийип сындырган болсо да? Жок, өздөрүбүз кайыртып да, анан диск тийүү үчүн 17-лик титан. Сол акларына сынган эле. Бамперлер өзүнүкү ме? Өзүнүкү ага. Краскалаган экен бирок, неше миң жүргөн? 400 миң. 400 миң жүргөн. Базарда бүгүн рекорд койдуз анда. Ага. Так. Эки ишке болсомуз, рөллөр коюлган. Кол поликлер бар, метаны бар. Гибрид ме? Ага. Биздикинен түсүрү жүрмөйтөн го. Аз ага. Канча айтабыз? 60 айтабыз. Кесип беребиз. Договорго эмне кылабыз? Жок, договорго. 60 миң айтабыз. Спонсор болсо фаркы жок. Энди спонсор болсо сыра фаркы жок го силерге. Себеби спонсор акыл эмне кылат өзүлөрү? Накка канча капты жок? Наккасы 58 акыл капты. Сал түшүн керек жана подписчиктерге. 80 миллион ya. 30 миллион пулу бар. 30 миллионду бир айдан кийин бөтсөсө. Болады. Олан болады ya. Кайрым машина? Нөксүскө телефонуңуз иши? 50лүк коду. 50лүк 001 001 417. 4017 сөйлөсө бересиңер.